Dunsanak pandanga. Faktor kaampek nan mampasobokkan adat dengan Islam adolah adonyo hati nurani nan paliang jujur dan adil di satiok pribadi manusia. Adopun sosok manusia itu terdiri dari duo unsur, yaitu unsur lahia dan unsur batin, tubuah kasa jo jiwa nan tarsambunyi. Kalau tubuah ndak bajiwa, namonyo bangkai, sadangkan jiwa ndak batubuah dikatokan roh atau aruah manuruik logat lidah Minang. Anggota badan bagarak dek parentah utak nan lataknyo di kapalo, dan utak dikendalikan oleh kamauan nan dikatokan juo nafsu. Kamudian, naluri manusia digarakkan oleh hati nan lataknyo di dado, dan hati dikendalikan oleh sasuatu nan paliang dalam, namonyo kalbu. Urang mangatokannyo juo hati nurani, dan alam pikiran urang Minang manyabuiknyo raso. Pado hakikatnyo, apo nan dimukasuik dengan raso itu, sipaiknyo sangaik jujur, murni, dan barasiah. Andai kato bisikan raso diterjemahkan pikiran, kamudian disalurkan ka batang tubuah, mako eloklah parangai urang. Fil jasadi mudghah, idza salahat salahatil jasada kulluh, idza fasadat fasadatil jasada kulluh, wa hiya qalbi. Artinya, di dalam tubuh manusia itu ada segumpal darah. Apabila darah itu baik, maka baiklah manusia. Apabila darah itu rusak, rusaklah manusia. Itulah dia hati. Hadis riwayat Muslim. Nah, manuruik ajaran adat, zat raso itulah nan musti dibangkikkan di diri satiok insan, dipupuak, dilatiah, dipaharek, sahinggo kakuasaannyo labiah dominan dalam batin. Itulah beko nan ka manjadi sumber inspirasi tabantuaknyo aturan, dan kumpulan aturan itulah nan dinamokan adat. Jadi, adat itu adolah satu talago nan ulu aianyo dari raso, kamudian mailia manjadi laku parbuatan urang Minang. Ndak ado adat bagi urang nan tak punyo raso, ndak baparasaan caro kasanyo. Mako, dek manusia tarjadi dari duo unsur, lahia jo batin, di antaro kaduonyo mustilah barimbang, serasi dan selaras. Jan senjang tagang sabalah, samo barek ujuang jo pangka, di sinan latak kaadilan. Raso nan di dado manjalang pikiran di kapalo untuak diolah, itulah nan dikatokan raso dibao naiak. Sabaliaknyo, pikiran tajun ka dado untuak dipareso oleh hati, itulah nan disabuik pareso dibao turun. Sinanlah basuo paham nan sasuai, manyauak di nan tanang, maelo di nan salasai, dan banamolah inyo kabanaran. Garak lahia nan ka mambantuak, baiyo jo batin nan ka manilai, dikatokan alua jo patuik, batamulah hakikat kajujuran. Mako raso jo pareso, alua jo patuik, anggo jo tanggo, barih jo balabeh, adolah tampek tagak bardiri adat, atau istilah kaminyo, GBHA, Garis-Garis Besar Haluan Adat. Jokok lah itu nan tarompak, sinanlah tumbuahnyo malu. Malu taserak di nagari, aib batabua dalam kampuang, datanglah sasa dalam batin. Hati seso tubuah mularai, ulah dek laku jo parangai, tangguanglah doso salamonyo. Panyasalan itu pado pokoknyo adolah ratapan hati nurani nan kalah malawan nafsu. Walaupun kajahatan tarsambunyi, raso indak tasingik, surang pun urang indak nan tahu, namun malu tatap tapandam. Mambayang karoman muko, nampak digarak jo karenah, timbualah raso randah diri. Makan hati baulam jantuang, baitu istilah urang. Di siko tadanga pantun mudo. Koto Kaciak jo Balai Belo, katigo kampuang Paninjauan, nan kaampek jo Koto Gadang. Usah tabatiak tabarito, bialah luluah di ganggaman, doso nak denai tangguang sorang. Minimal sahamba-hamba tabu, nyampang talipua raso di dalam, indak bamalu ka dirinyo, tapi malu jo manusia, tak kama muko disuruakkan.